Ирсенан хьаст. Дерригге ирс АллахӀан кхелаца шена яздинчун реза хиларехь ду. АллахӀан лайшах цхьанна лайн даг чохь ирс а, нур а хир ма дац, дерригге хӀума АллахӀан кхелаца дуй цунна хаалц. Хьуна хилла долу хӀума ца хуьлуш дуьсийла яцара хьуна, хьуна хилаза дисина хӀума хьуна хуьлийла дацара хьуна. ХӀай лераме ваша, дерригге белхаш яздина чекхдевлла ду. Тептарш дӀахьарчийна, къоламаш хьалаайбина. ТӀаккха даккхий синош а дохуш, стен холчу хуьтту вай? И ца хиллехьара, хӀунда олу, шайтӀан белхан неӀ дӀайоьллуш къамел ма ду иза? АллахӀ ма ву дика хууш. Цо яздинарг хьоьга кхаьчна хьо Ӏовжийнехь, хила мега хьуна иза цунна хьо везарна, хьоьга кхаьчнарг ахь далхош, хьан доӀане ладогӀа лууш. Сийлахьчу АллахӀан хьалха дӀа а хӀоттий, ахь ала даггара: хьашлой, хьастлой, хӀай везан Дела.